L'ours est l'amateur des jardins. Certaines ours montagnards, ours à demi léchés, confinés par le sort dans un bois solitaire, nouveau, Bellérophon vivait seul et caché. Il fut devenu fou. La raison d'ordinaire n'habite pas longtemps chez les gens séquestrés. Il est bon de parler et meilleur de se taire. Mais tous deux sont mauvais alors qu'ils sont outrés. Nul animal n'avait affaire dans les lieux que l'ours habitait, si bien que tout ours qu'il était, il vint à s'ennuyer de cette triste vie. Pendant qu'il se livrait à la mélancolie, non loin de là, certains vieillards s'ennuyaient aussi de sa part. Il aimait les jardins, était prêtre de Flore. Il était de Pomone encore. Ces deux emplois sont beaux, mais je voudrais parmi quelques goûts bien discrets amis. Les jardins parlent peu. Si ce n'est dans mon livre, de façon que, lassé de vivre avec des gens muets, notre homme un beau matin va chercher compagnie et se met en campagne. L'ours, porté d'un même dessein, venait de quitter sa montagne. Tous deux, par un cas surprenant, se rencontrent en un tournant. L'homme eut peur. Mais comment esquiver? Que faire, hein? Je tirais en gascon d'une semblable affaire. Il sut donc dissimuler sa peur. L'ours, très mauvais complimenteur, lui dit « Viens-t'en me voir ». L'autre reprit « Seigneur, vous voyez mon logis. Si vous me vouliez faire tant d'honneur, que d'y prendre un champêtre repas. J'ai des fruits, j'ai du lait. Ce n'est peut-être pas de nos seigneurs, les ours. Le manger est ordinaire. Mais j'en fais ce que j'ai. L'ours accepte et d'aller. Les voilà bons amis, avant que d'arriver. Arrivés, les voilà, se trouvant bien ensemble. Et bien qu'on soit, à ce qu'il semble, beaucoup mieux seul qu'avec des sots. Comme l'ours, en un jour, ne disait pas deux mots. L'homme pouvait sans bruit vaquer à son ouvrage. L'ours allait à la chasse, apportait du gibier, faisait son principal métier d'être bon émoucheur, écartait du visage de son ami, dormant, se parasitait-les, que nous avons mouche, appelée, un jour, que le vieillard dormait d'un profond somme, sur le bout de son nez une alance placée, mit l'ours au désespoir. Il est beau la chasser. Je t'attraperai bien, dit-il. Et voici comme aussitôt fait que dit le fidèle émoucheur vous empoigne un pavé, le lance avec roideur, casse la tête à l'homme en écrasant la mouche, et, non moins bon archer que mauvais raisonneur, roi de mort étendu sur la place, il le couche.
Rien n'est si dangereux qu'un ignorant ami. Mieux vaudrait un sage ennemi.